Киһи көхсүгэр көссө сылдьар кыната суох, кини сытыы кыната, өйүн, сүрэҕин дьулуура. Ити курдук, саха норуотун суруйааччыта Амма Чэйэ эппит этиитин аан тыл оҥостон туран бүгүҥҥү биэриибин саҕалыыбын толкуйда, оонньоо, кыай, үтүө күнү. 2016 сыл тохсунньу 16 күнэ, неделя күнэ субуота уонна бу күҥҥэ үгэс курдук күн оройугар толкуйда оонньоо кыай биэрии күндү көрөөччүлэрин күөх экранныгар түмэ тардар. Дьэ, үүммүт саҥа сылбыт бастакы үлэтин үөрэҕин нэдиэлэтэ түмүктэннэ. Онон бука барыгытыгар өссө төгүл эҕэрдэ буоллун. Онон бу үүммүт нэдиэлэ эһиэхэ үрдүк ситиһиилээх, үтүө сонуннаах ааспыта буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Уонна күндү дьоммут биһигини кытары бииргэ буолаҥҥыт, салгыы хары сиргэ халбарыйбакка тэҥҥэ толкуйдаһыҥ, оонньоһуҥ диэн бука барыгытын ыҥырдаҕым буоллун. Онно бүгүҥҥү оонньуубут кыттааччыларын кытары билсиэҕиҥ. Бүгүн биһиэхэ бастакы хамаанда Горнай улууһуттан кэллилэр. Горнай улууһун Бэрдьигэстээх улуустааҕы гимназиятын онус кылааһын үөрэнээччилэрэ ол төрүтүө күнүнэн командабыт ааты. Биһи бөлөхпүт аата Төрөн. Ааспытан ааран, Билиҥҥини биһирээн, кэллэри кэрэһилээн, кыайыыга дьулуһуох! Олус үчүгэй, дьэ уонна ити курдук бэрт эрэллээх хорсун ходуот уолаттар бүгүн онньуга хорсуну хааман кирдилэр, дьэ уонна ааппытын суолбутун баһаалыста. Ольсов Станиславпын, ыллыырбын, спордунан дьарыктанарбын сөбүлүүбүн. Онтон мен Алексеев Станиславпын, мин эмиэ ыллыыбын, спордунан дьарыктанабын, уонна сүрүннээн математиканан дьарыктанабын. Мин атым Ольсов Святослав, доклад ааҕабын уонна олимпиадаҕа кыттабын. Долус үчүгэй. Толата барытыгар бары көхтөөх уолаттар булахыт. Онон эһиэхэ бүгүҥҥү хонньуга эмиэ ситиһиилэр бар, баһалыста миэстэҕитин киирэ турунан кэбиһии. Салгыы билигин биһиги иккис кыттааччыларбытын кытта, иккис командабытын кытта билсиэҕин кинилэр Илин Эҥэртэн, Уус Алдантан кэллилэр, Кэптэни Саха Билгискэй гимназия онус кылааһын үөрэнээччилэрэ үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Биһиги хамаандабыт аата Үс кут. Инникигэ эрэллээхпит, кыайыыга дьулуурдаахпыт. Олус үчүгэй, дьэрэ үс куттаах хамаандам биирдии-биирдии хаппытын билинэри. Мин Саргы Афанасьева диэммин, гимназиям лидерабын, быйылгы НПК инникигэ харды призерабын. Мин аатым Нафанилов Сережа, гимназия активиһабын, улустааҕы олимпиадаларга ситиһиилээхтик кыттабын. Олус үчүгэй. Мин Лера Петрова диэммин, олимпиадаларга научно-практическай конференцияларга миэстэлэһээччим. Ырыа үҥкүү спорт өттүнэн ситиһиилээхтик кыттабын. Дьэ, чоҕуна научный үлэни бары даҕаны өрө туппут дьон буолаахыт. Сэ, олун үчүгэй, дьэ, оны эһиэхэ мэстиһилэрэ бар, кири миэстэҕитигэр турунан кэбиһиҥ. Күндү көрөөччүлэрбит ити көрдө биһиги оонньуубут кыттааччыларын кытары билистибит. Дьэ, мантан салгыы бүгүҥҥү оонньуу бэрт сэргэх буолуох курдук, онон биһиги биэриибититтэн хары сиргэ халбарыйбакка бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Билигин дьэ биһиги хамаандаларбытын кытта билистибит. Төлөн уонна Үс Кут диэн икки хамаанда биһиги оонньуубут түһүлгэтигэр кэлэн билиилэрин тургутан көрүөхтэрэ. Кинилэр дьэ хайа хамаанда бүгүн бэдэр мэйиилээх буолан кыайыылаах кыайыы өрөгөйүн билиэҕэй. Ааспыт оонньуу диэххэ, бу ааспыт оонньууттан ахсынньы сүрбалтыс күнүгэр онно саҥа дьыллааҕы таһаарыы буолбута, ол биирдэрэ буолбута, ол биһиги оонньуубут хамытыгар улахан сыһыана суох. Ол иннинэ буолбут нэдиэлэҕэ биһиэхэ кэлэн кыттыбыттара Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Бэдьимэ орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччилэрэ кыайыы өрөгөйүн билбиттэрэ. Онон дьэ бүгүн оонньуубут кыайыылааҕынан тахсыбыт хамаанда Бэдьимэлэри кытары кэлэн эмиэ аныгыскы нэдиэлэҕэ биэтэ кининэҕэ оонньууга киирэр иһин туруулаһыахтара. Онон бүгүн сүүмэрдир түһүмэхпитин биһиги бары сэргээн көрүөҕүҥ. Өссө төгүл үтүө күнүнэн баргытыгар бары даҕаны оттон айаннаан кэлбит дьон булахыт. Уус Алдантан, Горнайтан айан этэҥҥэ ааста бэккэ айаннаан кэллигит. Дьэбэт оннук эрэ буолан, онон онньуга бэлэм буолуохха диэн эрэнэбин, онон биһиги бастакы түһүмэхпитин арыйабыт. Биһиги бастакы тылларбытыгар дьас бастакы түһүмэхпитигэр сахалыы тыллары таһаарыахпыт. Түөт хаартыскаҕа сөп түбэһиннэрин уонна 12 ыһылла сытар буукубалартан дьэ хайа команда бастаан чуораанны чугдардан тылы таһаарар эбит. Эһи чуорааннаргытын тон чөйдүү тутан турабыт. Тыһатарга, чугдардарга бэлэмниибит уонна билигин баһалыста бэлэм буолахпытына бастакы тылбытын көрүөҕүҥ. Дьара бастан туран үс куттар баттылар. Таҥха. Таҥха диэн тылы таһаардыгыт. Бары сөбүлэһэбит. Билгэ, билгэ. Валерия, икки хоруй эттиҥ, онтон дьэ хайта буоларый, таҥхата дуу, билгэтэ дуу? Билгэ, билгэ. Дьара хоруйу көрүөҥ эрэ. Билгэ, саамай сөп. Биир баалы билиннэ, ити курдук эҕэрдэлэһэн иһиэххэ. Аны иккис тылбытын көрөбүт. Хайын туох диэн тыл тахсыаҕай, баһаалыста. Бастаан манна төлөннөр баттаатылар. Бырааһынньык, бырааһынньык. Уһун тыл бырааһынньык диэн тахсарын тахсыбатын баһаалыста саһалаан көрүөҕүҥ эрэ. Саамай сөп. Биир баал эмиэ эбилиннэ. Аны үчүгэй биирдии баалы бэйэлэри уһурунан тураллар. Аны кэлэр тылбытын көрүөҕүҥ. Оппа, дьэ Валерия хэрэнэ хэрэнэ баттаата. Тох, тох. Тох диэн быһылааҕый? Саламат. Саламат, да? Баттаан баран дьэ чөдү көрдүлэр быһылаах. Саламат. Эһи көрөн мамматтыктаах этиэтте боллар. Саламат диэн тыл таһардыгыт. Сөбүлэһэҕин да кимитиинэн атын? Саргылаана. Саргылаана, онтуйбут саамай сөп. Махтал. Эҕэрдэ буоллун. Биир баал эмиэ билиннибит. Да, аны кэлэр тылы көрөбүт. Аны кэлэр тылбыт туох диэн буоларый? Баран иһэбит. Манна аммастамматтанна дьэрэ Станиславтар баттыллар. Святослав. Хайда оттур. Аныгыскыга маннык гыннаххатына биһиги хоруйулу суоҕа. Эрдэттэн сэрэтэбин. Тохсунньу диэн тахсар да. Святослав үлэҕэ. Тохсунньу. Дьэ көрүөххэ эһиги хоруйгут сөп ту сыыһа дуу, оруннаах дуруна ду, саамай сөп, онон биир баал берилиннэ. Дьэ тэҥ тэҥҥэ баран иһэбит, эгил-тэгил түсүһэбит, аны кэлэр тылбытын көрөбүт. Ортоку тыл буолла. Көрүөҕүм. Дьэ Валериялаах Сергей былдьаһа былдьаһа баттаатылар. Олоҥхоһут диэн тыл тахсарын тахсыбатын билигин көрүөҕүҥ. Хоруйгар илэ харахпытын көрүөҕүҥ. Саамай сөп. Дьастар. Аны алтыс тылбыт туох диэн буоларын билигин көрүөхпүт эрэ. Олоҥхоһуту таайдыбыт. Оҕо аймах. Дьэрэ Сергейдээх баттаатылар. Эһиги эмиэ бэйэҕит да баттыаххын сөп этэ, Станислав. Манна ортотугар тутуоххутун сөп. Оҕо аймах диэн таһардыбыт. Көрүөҕүҥ эрэ. Молодецтар. Саамай сөп биир балл эмиэ билиннэ. Үчүгэй. Аны сэттис тылы көрүөҕүҥ. Сэттэ сыппара дьолу тосхойор дииллэр. Онон дьэ көрүөхпүт эрэ. Сэттэ дьолу кимиэхэ тосхойор? Тосхойор. Үчүгэйдик көрөбүт. Ыһылла сылдьар 12 буукубаттан сааһылаан таһардахпытына биир сахалыы тыл тахсар. Онно ким хайа хамаанда бастаан чуорааны чугдар Сандалы. Валерия хоруйгун иһиттибит. Сандалы диэн тахсарын тахсыбатын баһалыста көрүөҕүҥ. Ыалдьыт диэн тыл. Тахсыахтаах этэ, киһиҥҥэ сыыһа. Сэрдьэрэ билигин аны ахсыс тылбытын көрөбүт. Биир тылбытын билбэтибит, сэттис сыппара кимиги да дьоллообото. Аны кэлэр тылбытын көрөбүт. Туох диэн? Көрсүһүү. Көрсүһүү. Дэрэ Саргылана көрсүһүү диэрин Валерия бигэргэтэбин диэтэ. Ол аата көрсүһүү тахсарын тахсыбатын баһалыста эмиэ көрүөҕүҥ эрэ. Самай Икки тыл халла, бу бастакы түһүмэхпитигэр дьэрэ басты иккис бүтэһик иннинээҕи тылбытын тохсус тылы көрөбүт, баһалыста. Төлөннөр баттатылар. Көлүөнэ. Көлүөнэ диэн тыл тахсарын үс куттар арааһа эйдим сөбүҥ эрэ сэбин сыһатын эккиттиттэн сөбүлэһэллэр онтон кинилэр сөбүллэр сыһа туруктар эппиэтин баһаалыста Дәрәне билигин бүтэһик бу түһүмэҕи түмүктүүр тылбытын көрүөҕүҥ. Тэҥҥэ баран иһэбит. Минньигэс. Аан бастаан үс куттурбаттаатылар, төлөннөр арый да хойтатылар быһылаах. Минньигэс диэн тыл тахсарын баһаалыста бигэргэтиэхтэр. Саамай сөп, ол тахсар. Маладьыастар, саҕалааһын үчүгэй. Арыы даҕаны тэтимнээхтик, эрчимнээхтик, бэрт сэргэхтик саҕалаатыбыт. Уонна оттон ити курдук онньубут маннык саҕаламмыт буоллаҕына, бүтэр уһуга оттон арааһа эмиэ бэрт сэргэх буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Онон күндү көрөөччүлэрбит салгыы айнатан иһиэҕиҥ. Хара сиргэ халбарымаҥ, иккис тиэмэххэ үктэнэбит. Толкуйда оонньо кыай тохсунньу 16 күнэ дьэ быйылгы үүммүт 2016 сылга бастакы бастакы оонньуута саҕаланна. Онон биһиги түһүмэхтэрбитин көтүппэккэ көрүҥ, оонньуубут хааммытын сэргээн сэҥээриҥ уонна дьэ хайаан даҕаны биһиги оонньуубут бүтэһигэр хайа хамаанда дьэ бастыгынан аттанан олох улахан бэдэр мэйиилээх хамаанда буолан тахсыаҕай, хайа оскуола бастыгынан аттаныаҕай. Бу турар биһиги бэдэрбит эһигини кэтэһэр диэххэ, оскуола үөрэнээччилэрин өскөтүн эһиги бу бэдэр хаһайынан тахсыахтан баар буолаххытына, бу мээнэ бэдэр буолбатах, этэргэ дылы суолталаах, онон эһиги кыттыаххытын баҕар буолаххытына ток собака саха.ру диэн электроннай почтаҕа сайапкаатын ыытын диэн өссө төгүл ыҥырабыт. Дьэ, билигин иккис түһүмэхпитин арыйдыбыт. Саха өс хоһооннорун дьэ төһө билэр эбиппитий? Бу оонньууну көрбүппүт диэбиккит, онон дьэ өс хоһооннорун араһаттан бэлэмнэнэн ахан кэллэххит буолуо. Көрүөхпүт. Хайа команда элбэх өс хоһоону таайар эбитий, ситэрэр, хоторор эбитий. Баһаалыста, бастакы өс хоһоону көрүөҕүҥ. Көрдүбүт. Бастакы өс хоһооно. Станислав төлөннөр баттылар. Уолуга биир күн ат өрөҕөтүгэр, биир күн ат кымдытыгар. Аннык аты Бу өс хоһооно хайдах да кыайан уларыйбат этэ, ол гынан баран значениета биир күн били үрдүтүгэр биир күн аннытыгар диэбит. Ото туох диэн ситэрэбити маны ситэрэн биэрии диэн. Суолтатын быһаарыҥ диэн эбитэ буоллар. Сырҕатыгар, биир күн сырҕатыгар. Станислав Святослав үлэһэҕит да? Үлэхтэрэ. Аннытыгар буолбат. Сырҕатыгар. Сырҕатыгар диэн буолла. Хоруйун көрүҥ, бэйэҕит сыаналыаххыт, сөбүн сыыһатын бэйэҕит көрүөххүт, баһаалыста билигин хоруйбутун таһаарыаҕыҥ эрэ. Уорҕатыгар. Ат уорҕатыгар диэн. Омох иһин сыыһа. Өрөҕөтө диэн алын өттө, уорҕата диэн үрдүгэр диэн өйдөбүллээх. Онон суолтата диэн буолбакка, манна өс хоһооно ситири буолуохтаах этэ. Онон хомойуох иһин баал эбиллибэтэ. Билигин дьараны көрөбүт. Иккис өс хоһоону үчүгэйдик толкуйдаан баран баттыыбыт. Ат көһүннэҕинэ ыҥыыр көстүө, быһах көһүннэҕинэ төлөннөр баттылар. Кылын көстүө. Кылын көстүө. Кылын кылын кылын. Быһах хаата диэн этаҕын. Аха, быһах хаата. Кылын. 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 Аха. Кылыс көстүө. Кылыс кылыс да. Кылын. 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 Кыл. Олох атыҥҥа баран хаалыыт. Быһах көһүннэҕинэ. Кын. Кын көстүө. Сөп. Дьэ көрдүбүт, билигин баһаалыста көрүөҕүҥ, хоруйун ситэрбиппитин, сөбүн сыыһатын. Самый сөп кылын, кылыс буолбатах, кылыс диэн олох атын булаҕа диэн. Күн диэн күн көстүү диэн ситэрэбит. Аны билигин аны үһүс өс хоһооммутун көрөбүт. Эһиги холонон көрүҥ. Сүгэ түһүөр диэри. Оппа. Станислав Святослав ола бу дьаһабы дьаһатылар. Дүлүҥ сынньанар. Сүгэ түһүөр диэри өлүҥ сынньанар диэн бу сиригэ олох бэрт эрэллээхтик хоруйдууллар. Онуоха дьэ эрэллээхпит хоруйдаабыппыт. Сөбүн сыыһатын баһаалыста көрүөҥ эрэ. Самай сөп. Үчүгэй. Молодецтар. Бэйэтэ даҕаны алтар өс хоһооно баар, онтон ортото хайыы ааста, билигин аны төрдүс түһүмэх. Төрдүс өс хоһооно хаалар, үс кыттар эмиэ кыттыһыҥ. Кэлэр төрдүс өс хоһоону. Көрүөҕүҥ эрэ. Сүрэх баҕарар да, Төлөн Станислав. Сүһүөх тиийбэт. Э, сүрэх баҕарар да күүс тиийбэт. Санаа баҕарар Бастаан эппиккин ситэрэн биэрэрэ сите бу барытын толоруту кэтэн көрөрө туох диэн тахсар эбит. Бастаан сүрэх баҕарар да Уох күүс тиийбэт, уох тиийбэт. Сүһүөх тиийбэт. Чэ, сүһүөх тиийбэт. Күүс уох тиийбэт. Күүс уох Чэ, көрүөҕүм. Сөбүн сыыһатын. Таба тайымыттар дуһуохту. Сүһүөх ылбат. Саамай сөп. Бастан чыматы кэтэҕэ тонтон олох атыҥҥа баран халааччы. Билигин дьэ эһини кытта мен йохпун баҕарабын. Онон кытаатын. Кэлэр тылбытын көрөбүт, бүтэһик иннинээҕи өс хоһоон. Кэлэри кытта кэлсэр. Бассары кытта бассар. Үс куттар дьабаттаатылар. Саргылааны өссө чиҥэтик эрэлээх оҕустук улаханнык хоруйдара. Кэлэри кытта кэлсэр, бассары кытта бассар. Көрү. Киһи. Хоруйгут. Самай сөп, биир балл. Барары кытта барса. Бүтэһик, бу иккис түһүмэҕи түмүктүүр бүтэһик өс хоһоону көрөбүт, дьэрэ хайа команда ситэрэр эбитий. Сэнэбикиттэн Станислав. Сэттэҕин ылын. Төлөн команда сэнэбикиттэн сэттэҕин ылыан диэн ситэрдэ, онон дьэ сөбүн сыһатын билигин баһалыста хоруйбутугар көрүөҕүҥ. Сөп ту. Самай сөп. Биир балл эмиэ этилиннэ. Дэ өс хоһооҥҥо биһиги бу курдук төлөннөр билиилэрин көрдүбүт үс куттар оттон эмиэ оттон иһин биир тугу өс хоһоону хоруйдаатахпыт тиһитэрдэхпит үчүгэй. Билигин де биһиги иккис түһүмэҕи түмүктээбит дьон буоларбыт быһыытынан салгын ньибит диэки хардыылыаҕыҥ үһүс түһүмэҕи арыйабыт. Өнньүбүт ортотун саҕалыыбыт. Билигин биһиги оонньуубут түһүмэхтэрин түһүмэхтэр түмүктэрин көрүөҕүҥ иккис икки түһүмэх түмүгүнэн оонньуубутугар дьэ хайдах буоллубутуй хайа команда ситэн хотон кыайан иһэрий онон билиһиги төлөннөр баалларын билиэҕиҥ баһалыста төлөннөрү көрөбүт Төлөннөргө 11 баал суруллан турар, онон биһиги ытыспыт дохсун түһэрин ардыйан кэбиһэҕин. 11 баллаах төлөннөр, онтон дьэ үс куттар хас баллаахтары билигин биһиги ону сырдатан аһыҕыҥ. Төлөннөр 11 буоллахтарына, үс куттарга аҕыс балл суруллан турар, онон эҕэрдэлээн кэбиһэҕин. Бэйэтэ даҕаны аҕыйах баалынан хаалан иһэбит. Бу тугу улахан эппэт, эһиги кыайан иһэбит диэн ыһыктыбаппыт, эһиги хаалан иһэбит диэн санаабытын түһэрбэппит, өссө кимилэхтик киирсэн баран иһэбит. Үһүс түһүмэхпит ыйытыыларыгар киирэбит. Мин ыйытар ыйытыыбар эһиги хоруйдугут. Санатабын, ыйытыы бүтүөр диэри истэбит. Ол кэнниттэн биирдэ баттыыбыт. Ыйытыы ортотугар баттаатаххытына, мин хоруйу ылбаппын. Былыргы римляннар национальнай таҥастара ким диэн ааттанарый? Чопчулаан эттэххэ, дьахтар уонна эр киһи бары ол таҥаһы кэтэллэр этэ. Аан бастаан үс куттар батар. Үс куттар этибит. Римляннар таҥастара туох туника курдук дьаадьалар да кэтэллэр, чүөчэлэр да кэтэллэр. Оччоҕуна аата? Туника. Туника. Кыргыттар туника кэтэҕит Хоруйбутун иһиттибит. Туника диэн саамай сөп. Оттон кыратык да тымныйар түгэнигэр хос-хос туникалар эмиэ кэтэллэр. Сөп үчүгэй. Билигин аны кэлэр иккис ыйытыыбытын көрөбүт. Өскөтүн хос иһин метан гааһынан толорон баран испиискэни уматтахха испиискэ умайыа дуо? Ыйытыыны иһиттигит. Хос иһин метан гааһынан толорон баран күскүнү маттахха умайыа дуо диэҥҥэ Станислав Святослав бэрт эрэллэхтик хоруйдаата. Метан туох умайар газ, ол иһин дьиэ барыта умайан хаалар. Ол аата списки умайар. Сөп. Это газ Ага. Ага, умайар. Умайар диигит? Станислав сөбүлэһэн да? Убайды быратты Святославта Станислав иккиэн сөбүлэһэн бараннар эттилэр Станислав оннуоха мен сөбүлэһим диэт. Метан салгыннааҕар ыйааһына ыарахан буолан кислороду хос иһиттэн үтэйэр. Үтэйэр. Онтон кислорода суох, туох да умайыы реакцията барбат. Ол аата умайбат. Аҕыйах иһин икки баалы биллибэт. Эһиги тайбыкытыгар икки баалы биллибитэ. Эппитим дэнили? Эһиги бу түһүмэххэ иккили баал эбиллэр, ону көрөөччүлэрбитигэр эмиэ санатабын. Икки баалы биллибитэ, билигин эһиэхэ икки баалы биллибэтэ. Дьэ, билигин оттон өссө салгыы барыахпыт. Ол иннинэ мин манна бэрт интэриэһинэй бүгүҥҥү оонньуубутугар көстүү бар диэххэ бу төлөн хамаандаҕа ааттарын да көрдөххөтүн Станислав, Станислав уонна Святослав бары даҕаны Аф диэн бүтэллэр. Онон уонна игирэлэргит дии Станиславтан Святослав. Иккиэн биир класс күннэҕит. Ото үһүө бары бииргэ булахпыт дии. Уонна наар иккиэн бу игирэлэртэн ыйытабын Станиславтан Святослав. Эһиги бииргэ тутуспун сылдьаҕыт да? Хаһан баҕарар. Дьэ молодецтар. Ити курдук доҕоттор билигин биһиги өссө оонньуубутун салгыахпыт. Толкуйда оонньоо кыай кылгас реклама кэнниттэн биһигини кытта хаалбыт көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт, онтон саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ эҕэрдэбитин этэбит. Бастакы үлэ үөрэх нэдиэлэтэ этэҥҥэ түмүктэммитинэн эһиэхэ ситиһиилээх буолбута буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Дьэ уонна дуоһуйа сынньанан, күүстэ уохта иҥэринэн кэлэр үлэ үөрэх нэдиэлэтин өссө саҥалыы күүстээх, хаҥалыы сэниэлээх саҕалыыргытыгар баҕарабыт. Билигин биһиги оонньуубут ортоку түһүмэҕэр, үһүс түһүмэҕэр киирэммит ыйытыыларбытын биэрэ турабыт. Онуоха дьэ бу түһүмэххэ бас икки баалы Үс куттар суруммуттара, төлөннөр хомойуох иһин хурматылар, аны билигин кэлэр ыйытыыны болҕойуохайыҥ. Бэлэмҥит? Аха. Биэс эһиги манна бэйэҕит нуччала технологическай толкуйгутун эмиэ сайыннараҕыт, толкуйдуугут, логическайдык логикаҕытын үлэлээтэҕит диэххэ. Биэс сир хаһааччы биэс чаас иһигэр биэс миэтэрэ ханаабаны хаһар, оттон 100 чаас иһигэр 100 миэтэрэ ханаабаны хаһарга хас сир хаһааччы наададый? Сүбэлэспэккэбит даҕаны баттааһын диэн буолла. 5 метр короче. 5 метр 5 метр. Хоруйдуубут. 100 метр. Дьэ хоруйбут. Биир, икки, үс. Сүүс хааччы. Биир час иһигэр Бес метрини бес киһини биир час иһигэр хаар. Очо 100 метрини 100 киһи. 100 киһи 100 час. Көр, олата көр. Пять человек. Өссө төгүл көрөөччүлэрбитигэр ыйытыыны санатабын. Биэс сир хаһааччы биэс чаас иһигэр биэс миэтэрэ ханаабаны хаһар, онтон 100 чаас иһигэр 100 миэтэрэ ханаабаны хаһарга хас сир хаһааччы нааданы диэн ыйытыыга төлөннөр толкуйдууллар. 100 час. Бес. Опять бес. Чэ, толкуйдуурга кэм кэрэлдии бэриллибитэ, эһиги икки хоруй биэрдигит. 105 диэн. Онтон бүтэһиктээх хоруйа туох барыта бигэргэтиллэн этиллиэхтээх, оччоҕуна Святослав Станиславтар Бес. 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 Святослав кыраҕын да? Улахаҥҥын дуо? Станислав бигэргэтэн иһэр. Оччоҕуна Биэс диэн буоллаҕына, кинилэр икки баалы суруналлар. Саамай сөп, биэс баал. Икки баал. Биэс сир хааччы буолуохтаах. Һин удумаҕалаттан толкуйдан таһардыбыт. Дьара да билигин кэлэр ыйытыыны көрөбүт. Кыһын тымныы буолан сылаастык таҥнабыт дии. Холобура хаатыҥка, сон, бэргэһэ кэтэбит. Онтон ол соммук хаатыҥкабыт биһигини сылытар да. Ыйытыы итинник. Үс куттар бастаан сэрэнэн сэрбэнэн баттаатылар. Ити хаатыҥка igen биһини сылпат просто салгы сылааһы тутар онно таһаарбат. Ол иһин биһи тамаппыт. Сылаас. Диэн. Аха. Эһиги хоруйдугут. Эн эттиҥ, мин иһиттим. Сылааһы тутар эрэ. Саамай сөп икки баалы билинэ. Билэн турартан биһиги бу тымныы сиргэ олорор дьон оттону билэрбэккэ диэн билэр буолуохтаахпыт. Аны бүтэһик ыйытыы болар. Бүтэһик ыйытыыны көрөбүт. Истэбит. Аквалангист уу анныгар мунан хаалбыт. Ханан көрүҥ. Ханан үөһэ аллара баарын бутуйбут буолар түгэнигэр кини хайдах буоларый? Оппа! Дьэрэ икки команда иккиэн манна арааһа билэр билэллэр быһылаах хоруйугар онон дьэ иккиттэн бастаан төлөннөр баттаатылар. Хайдах дагдыыр кини? Что это была дии? О, били, выталкивающая сила-то, били, Расслабись, короче. Короче, кыйыр уплотнаха. Архимеда сила уяха тахара просто ыһыктыган эрэнэн. Оччо уяха тахар. Ыһыгыннаҕына билэр. Били эбэтэр аллара түһэр, эбэтэр дэгдээн тахар. Кини хайдах ыһыктан халай уу иһин Кини оттон хин бир оннук хеджерин курда хеджер булаад. Давлениеттан курукка. Ступени туох баар Растительность. Оттон ханан көрүҥэ, кини уу ортотугар сылдьар. Холобура, аквалангистар диэн муораҕа кэҥ үллэ дьумулахтара дии. Онуоха холобура дьэ кини ууга түстэ, ону билэн тахсан иһэрин кини хантан билиэҕэй уу ортотугар сылдьан. Түгэҕэ даллараата үһэтэ да көстүбэт. Ол түгэҥҥэ. А, салгыда Салгына ханан салгына таххарын үөһэ ханан таххарын көрөр, уна халгын үөһэ таххар. Салгын таххар өттүтэ үөһэ өттүтэ. Халгын таххар өттүтэ үөһэ. Халгын халгын били уу хайан кэһэр, халгыны ыган таһара эһэл. Оччоҕуна онон хайырый кини? Онон кини хеттеран ханан ханна үөһэ баран билэр. Аты хайа дикки барарынан ол үөһэ болар. Эйе билэҕит ту. Эмиэ баттабыккыт. Хайдах хоруйдары турбуккутуй? Икки варианнаах дийсэ. Икки вариант барыта. Бастакынан дириҥ дикитэ хаһан баар хараҥа булар сэ. Үһэ түтэ хырдык болар. Ото уор тотугар боллаҕа. Аллара кырдаҕа хараҥа көстөр булла. Антон иккиспит булан салгынын таһаарар. Билэн турар биһи муора аннытыгар океан аннытыгар киирэ сылдьыбыппыт суох. Онон баҕар оттон ортотугар тиийдэхпитинэ ханан да хараҥата үрдүгэ биллибэтэ буолуо. Ол гынан баран эһиги хоруйгут оруннаах салгын тахсар сиринэн билэр. Онон саамай сөп кыратык салгын таһаарар, онтон үөһэ тахсар. Саамай сөп икки баар билиннэ. Уу хабахтара, халгын хабахтара уйаһа тахсалларын көрөн, ол билэн онон сирдэтинэн сөп. Дьэ билигин биһиги ити курдук үһүс түһүмэхпитин түмүктээтибит. Олус үчүгэй, бэйэлэрин киэҥ билиилэрин биһиэхэ оҕолор бэйэлэрин көрдөрдүлэр. Онон биһиги көрөөччүлэрбит оттон араха истэн билэн көрдөххө буолуо диэн эрэнэбит. Аны төрдүс түһүмэххэ учууталларбыт ыйытыыларыгар киирэбит. Биһиги оонньуубут алта түһүмэхтээх. Бастакы, иккис, үһүс түһүмэх биһиэхэ Чуорааны Чугдардан хайа команда бастакыннан баттаан кини хоруйдуоһаныгар этэ. Онтон дьэ кэлэр командаларбыт, хала кэлэр түһүмэхтэрбит анал ыйытыылар буолуохтара. Онон дьэ билигин биһиги хайа команда бу төрдүс түһүмэҕи саҕалыырын көрүөҕүҥ. Үһүс үс түһүмэх түмүгүн ылан көрөбүт. Төлөннөр. Төлөн командаҕа 15 бар 15 балл суруллан турар, онон эҕэрдэлээн кэбиһэҕин ытыспыт тохтун тыһынан 15 балл, онтон дьэ үс куттарга хаһый. Үс куттар 12 баллаах тураллар, онон эмиэ эҕэрдэлиибит. Сөп. Үчүгэй, аны билигин биһиги төрдүс түһүмэхпитигэр киирэбит, онно дьэ бастатан туран төлөннөр эһиги. Саҕалыыгыт сэттэ хайысхаттан биири талаҕыт, биир кинилэр талбыт хайысхалар көтөн хаалар. Ол ааттаттан кинилэргэ ол бастакынан элбэхтэн биири талар кыах үөскүүр. Баһаалыста. Биһиги хайысхаларбытын таһаарыаҕыҥ, ону көрүөҕүҥ. Онтон көрү талыахпыт. Аҕыс хайысха хайысха таҕыста, химия, физика уонну, география, история, биология аҕысты, онно уруһуйдаах спорт алтылыы баалы. Эбиэхтэр онон дьэ билигин хоруйдаатаххытына, эһиги уон баалын олох биирдик уһара түһэҕит. География, история. Валерия ыратыылар. Дьэ хайа хайысханы талалыктара? Уон баал, аҕыс баал, алта баал. Дьэ ханныгый? Биологияны билэҕин что? Физика долж. Биологияны билэҕин да диэн буолла. Сәбдэ билэн физиканы көрдүбүт, 10 балл эбиллэри бүттү, биллибэт эбит. Баһалыста физиканы таллыбыт. Салгыҥҥа буруо сыта дьиэ иһигэр, хос иһигэр минньигэс ас, одеколон сыта тугунан быһаарылларый? Физика сокуонунан ыйытыы. Дьэ манна ханнык саабаккыт, эһигиннэ ким да чораны чугдаардыбат, ыйытыы. Короче, бля, туох хытами халгын буолла. Батта. Бэйэтэ молекулаларын хайа. Там, ото ол молекулалар халгыны кытта холбоһоллор. Ол тарҕана. Аха, уонна оннук халгын хаалаалалар. Чоннуке. Били хыт хыт бар бутта ол хыт химбир газ ол молекулалаах болар. Оннук ол молекулалара били дьиэ бар боростой халгыны кытта буккахан тарҕахан хаалаллар. Халгыны кытта буккаһааллар. Ол иһин. Ханна да хүппэттэр да, түспэттэр да. Түһүтэллэр бугаача диэн. Атын, отор хоҕус болун. Оччоҕуна киһиги бүтэһиктээх хоруйгут туох диэн буолар чопчу ылан көрдөххүнэ. Кини итиитэ молекулалара алгыны кытта хаяннар. Алгыны кытта буккуйан диэн. Буруо ин диэбит Буруо сыта, одеколон сыта диэбитэ, минньигэс ас сыта. Это просто сыт диэн понятие. Эппитигэр Молекула тым бу хоруйун учуутал бээтэр этэр, онон дьэ учууталга биһиги истиэҕин учуутал хоруйун көрүөҕүн баалар. Эппиэтэ физикаҕа көстөр диффузия диэн көстүү сахалыы переводтуур эбит буоллахха ити итии түмүгэр мөлекүлэр хамсааһыннарын түмүгэр көстөр дьайыы. Эһиги молекулалар хайылар диэбиккити? Хамсааннар били халганы кытта буккаһан тарҕаһааллар. Ата хамсыылар эбит Эһиги ити учуутал хоруйун кытары бэйэ хоруйгутун тэҥнээн көрдүгүт. Хайдах хоруйдаан туробут диигити? Тон диффузия диэн ити туох бу? Тарҕаһааһын буолар. Халгыннар биһи кыратык хин Эһиги сыстыбыттар диэбиккит. Сыстыһаллар, молекулалар сыстыһаллар диэбиккит. Халгыҥа тарҕанар диэбит. Хо сыстыбаттар. Холбоһоллор. Холбоһоллор диэн типа бile халгын эрэ буолбакка халгыны кытта бииргэ молекулярный уровеньҥа сылдьаллар. Били буккуйдахха били хайылар бу. Мин санаабар эһиги хоруйгут уонна учуутал хоруйа майгыннаһар. Онон ити итиннэ мин баалаҥ ардыахпын сөп. Олох чопчу киниэтиитигэр биллэн турар тиремэтибит, онон 5 баалы эптэхпинэ мин саныахпар баа буолбата буолан, онон баһалыста 5 баалы эбиэҕим. Сөп. Оттон билигин дьаны физика көттө. Аны 5 балл ыллылар итинник эһиги ханнык баллааты? Уоннааҕы лаҕытты, аҕыстааҕы лаҕытты, алталааҕы лаҕытты. Ону бэйэҕит көрүҥ баҕалыста. Химия. Дьэ көрүөҕүҥ эрэ, эминник майгынныр булаанан ардыахпытын сөп. Баһалыста, химия. Сахалартан бастакы ученый-химик кимий? Ити Любовь Пахомова ыйытыытыгар мин чопчулаан этим этэ, саха сириттэ. Саха сириттэн бастакы химик кимий диэн кими учуталыйтар. Онуоха үс куттар толкуйдуулар. Дьара Төлөннөр манна эмиэ билиилэрин тургутан көрөллөр, эмиэ хоруйдаан көрөллөр. Онон дьэ билигин эһиги хоруйдуургутун эмиэ истиэхпит, эһигини сөп тусуһа тутайыах билиэхпит. Саргылана, Валерия, Сергей. Биир, икки. Так, биһи Паустовский. Химияға химия рогер этен харбыттара да бу ычча химига ахыһырыгар төрөбүтэгин диэн. Бағар кэпсээбит булуохтарын сөп. Бағар биһиги биэрибитигэр эһиги хасты дэстибит булуоххутун сөп. Сирдэтэр буоллаххытына мен биэрибитигэр бу киһи туһунан элбэхтэ этэн таайтаран турардаахпыт. Оҕолорго даҕаны, улахан да дьоҥҥо. Араспаанньатын да тиэххитин сөп. Биир, икки, Жара? Пожалуйста. Уларытабыт ту? Паустовская диэн халарбыт. Уларытар вариаммыт суох. Вариаммыт суох атын. Баһалыста хоруйун истиҥ. Эппиэтэ. Кондаков Иван Лаврентьевич. Иван Лаврентьевич Кондаков диэн Бүлүү куоратыгар төрөөбүт хаһаак киһитэ буолар. Кини нуучча химига. Уонна кини синтетическэй каучук диэни арыйбыт киһи ол биһиги биир дойдулаахпыт саха иһиттэн төрүттээх буолар. Сөп. Оттон дьэ билигин буква халыста салгы барабыт уонна өссө биирдии хайысханы талабыт. Физикалаах химияны ылбаппыт. Билигин дьэ аҕысты уон алтылы баллахта хаалла. Баһалыста. История. История. Дьэ историяны көрүөҥ эрэ. Баһалыста. История хоруйун ыйтытын истэбит. Бастакы таас дьиэ Дьокуускайга хаһан туттуллубутай? Точно ылан этиэхтээх. Туох дьиэтэ буоларын да этиэххитин сөп. Бастакы таас дьиэ. Дьиэ уйаатыр. Крафт аҕынан быһа. Электричество. Ага, таас, таас. Церковь раз таас мас церковь турбетті бастан. Баар туох болуй? Чарабай киси хой хайысха битер нахамир тук да баппыт биремер тегер. Бир, икки, этере. Церковь. Таҥара дьиэтэ буолуо диигин. Хоруйу баһаалыста истиэҕиҥ, исторический тылын хоруйа. 1073 сыллаахха Петр Первый урааҕынан Воеводская канцелярия диэн. Воеводская канцелярия диэн айыллыбыта хомойуох иһин аҕыс баал Хайа хайа хайысхатын талабытый? Дера? История көттө, география, биология, руһуй, спорт. Биология. Биология, баһалыста. Биология ититин истебит. Былыр Саха сиригэр үөскүү сылдьыбыт ханнык улахан тыа кыыла дьоннор көмөлөрүнэн дойдутугар төннүбүтэй? Хайа тыа кыыла дьон көмөтүнэн дойдутугар төннүбүтэй диэн ыйытыы. Былыр дуу? Былыр. Былыр манна үөскүү сылдьыбыт кыыл дьон көмөтүнэн төннүбүт. Ота саха сиригэр кэлбит да туттар. Кэлбит. Билигин ол кыыл биһи дойдубутугар бар. Биһи саха сиригэр бар. Образия. Тайгы билэҕит. А? Биһи дойдубутугар бар. Снежный коза. Былыр Саха сиригэр үөскүү сылдьыбыт кыыл дьон көмөтүнэн Саха сиригэр төннүбүт. Диэн ыйытыыга үскуттар хоруйдуубут. Уһунук толкуйдаабаппыт. Биир, икки, үс. Зубр. Як. Як. Як да? Зубр. Мен бу теленнерге этэбин, ол кыыл иһэ дойдугутугар бар диэммин. Горнайга бар. Горнайга бар. Аа, горнай хайалар. Оттон эһиги хоруйдаатыгыт, билигин истиэҕиҥ, билигин ылбаппыт хоруйбутун баһаалыста истэбит. Як 2005 сыллаахха Саха Республикатын айылҕаҕа харыстабылын министерствотын көмөтүнэн уонна Саха сирин, Канада үөрэнээччилэрин, студеннарын, бизоннары харыстыаххайын диэн бииргэ олохтообут проектарын көмөтүнэн Саха сиригэр бизоннар кэлбиттэрэ. Ити курдук Дьокуускай куорат иккис нүмердээх Омехин сыыһа буолла. Иккис нүмердээх орто оскуолатын учууталларыгар биһиги махтанабыт. Бэрт сүрдээх үчүгэй ыйытыыларгытыгар. Онон биһиги бу хоруйдары биһигиттэн биллибит. Билбэт буолахпыттан биллэхпитчи. Эрэлэх буолахпытына онно эрэлээхтик биллэттерин Онон дьэ бизоннар 2005 сылтан айылҕа харыстабыл министерствотын көҕүлээһининэн Канадаттан кэлэннэр билигин Өлүөнэ остуолбатыгар уонна Горнай улууһугар онно Сиинэ үрэх үрдүгэр бар. Сэбити курдук оттон биһиги оонньуубут түөрт түһүмэҕин түмүктээтибит. Аны дьэ билигин аны икки эрэ түһүмэх хаалла. Бэһис уонна алтыс. Бу түһүмэхтэр түмүктэринэн хайа команда бэдэр мэйилээх тахсыаҕай, онон биһигини кытары бииргэ буола кэтэриҥ арабыт. Өссө төгүл санатабын күндү көрөөччүлэрбит, өскөтүн биһиги Оонньуубут түһүлгэтигэр кэлэн кыттыаххытын, оҕолоргутун, төрөөбүт нэһилдьигут ыччатын ыытыаххытын баҕар буолаххына ток собакан вк саха точка ру диэн электроннай почтаҕа сайапкаатын таарыҥ. Онон ыһанан төрдүн икки нулус төрдүн үс диэн редакция нүөмэрэ бар. Онуоха ыйытыыларгытын эмиэ биэрэрин. Кылгас реклама кэнниттэн көрсө. Томороон тымныылаах тохсунньу ый 16 күнэ буолла. Бэлиэр тэргэ дылы саҥа үйүммүт сылбыт ыйын ортото буолла. Онон дьэ бука барыгытыгар үтүө күн буоллун диибит. Уонна күн оройугар биһиги оонньуубутун кытары бииргэ буолалларбытыгар махталбын биллэрэбит. Билигин биһиги бука бары түөрт түһүмэҕи түмүктээбит дьон аны бэһис түһүмэххэ үктэниэҕит. Биир тылга төһөлбө биир тылтан төһөлбөх тылы таһаараллар эбити, онуоха дьэ 30 сөкүндэ иһигэр тылларбытын билигин көрүөхпүт. Эти лиистэрбитин, ручкаларбытын илиибитигэр тутабыт уонна биир тылбытын таһаарабыт, 30 сөкүндэ иһигэр көрөөччүлэрбит эмиэ бэйэҕит хас тыл тахсарын таайыллар. Пожалуйста, тылбытын көрдөрүөҕүҥ. Остуоруйа 30 сөкүндэ барда. 30 секундэбит бүттэ. Тераны билигин биирдии-биирдии этэн иһэбит. Бастаан үс куттартан саҕалыыбыт. Үс куттар бэйэҕитигэр ханнык тыл барый баһаалыста. Биир тыл этэҕит? Эт, а. Биир тылы. Уя. Ким диэн? Уя. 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 Сөп, эһиэхэ? Уя диэн тыл бар. Баһаалыста иккиэн сотон кибиһэбит оччоҕуна. Төлөннөр ханнык тыллаахытый? Той. Той. Той диэн тыл тахсар эһиэхэ барды. Суох, той диэн тылга биир баалы сурунабыт. Бэҕэтэр не билетинэн иһиҥ. Эн эһиэхэ? От. От диэн эһиэхэ барды. От диэн суох, от диэн тылга биир баалы сурунаҕын. Төлөннөр ханнык тыллаахпытый? Суор. Суор. Суор диэн. Эһиэхэ барды. Суор. Суор диэн суох, суор диэҥҥэ биир баалы эбэбит. Үс куттар? Туос. Туос диэн. Барду төлөнөргө. Туос диэн тылга үс куттар биир баалы сурунабыт. Төлөннөр. Туора. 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 Туора диэн тыл тахсар. Эһиэхэ бар дуу ити тыл? Туора хоп. Суох. Туораҕа биир баалы эбэбит. Үс куттар. Суот. Суот диэн. Сөп. Суох. Суот диэн тылга биир баалы эбэбит. Төлөннөр. Ойуур. Ойуур. Ойуу диэн бар. Ойуур. Ойуур. Ойуур диэн. Сөп. Ойуур диэн тыл суох буллаҕына биир баалы эбэбит. Үс куттар. Орой. Орой. Орой диэн суох. Үс куттар оройгунга биир уһурунабыт. Сотор. Сотор. Сотор бар. Сотор тахсар эбит. Сотору сотор. Сотору сотобут. Сотору сотан кибиһэбит үс куттар. Сото. Сото диэн тыл бар. Эхаларду өс куттар сотоутор биир балы эбит. Төлөннөр. Уруй. Уруй. Уруй диэн тылы таһарбыты хата. Хо. О, уруй диэн тылга биир бал боллун эһиэхэ. Сотору. Сотору диэн барду. Соторуга биир бал эбит. Төлөннөр. Уор. Уор. Лорда. Уор. Уор, уор. Бар. Уор бар булан экен сотобут. Үс куттар. Туруя. Туруя. Туруя диэн тыл тахсар. Туруя бар. Туруя бар, иккен сотобут. Үс төлөнөр. Тур. Тур диэн. Тур диэтин да. Тур. Тур. Аха. Хо. Эһиэхэ турбутур бир баалы бүбүт. Үс куттар. Остора. Штора. Остуора. Остуора диэн буолбаты буолар, аха. Литератураҕа оннук тыл киирбэтэх быһыылаах этэ. Остуора диэн тыл бары боло до. Остуора диэн тыл суох буолан, ну хомойуох иһин сутан киирбит. Эһиэхэ бар дуу? Туус. Туус диэн тыл бар, таһабыттар. Эһиэхэ бар дуу? Өссө тыл бар да? Хаалбыта. Эһиэхэ мебитти булак дии. Чара билигин аны көрүөҕүҥ эрэ, баһаалыста бу төлөннөр үлэлэрин көрөбүт, төлөннөрбүтүгэр көрдөрөбүт, баһаалыста. Туой биир, суор биир, туорай биир, ойуур биир, уруй, тур, туус биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ. Сэттэ балл эбилиннэ. Эҕэрдэлээн кэбиһэҕиҥ. Аны дьэ, билигин биһиги үс куттар үлэлэрин көрөбүт. Үс куттар биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Алта баллы бэйэлэригэр суруммуттар. Эҕэрдэлээн кэбиһиэххэ, онон биир эрэ тылынан хаалбыппыт. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит ити курдук оттон биһиги биллибит, көрдүбүт, иһиттибит. Хайа команда бу манна элбэх баллы суруммутун, онон дьэ алтыс түһүмэххэ оонньуубутун түмүктүүр түһүмэххэ үктэнэбит. Баһаалыста. А, да? Дьэ түһүмэхтэрбит түмүктэр ылан көрүөҕүҥ эрэ, төлөннөр баһалыста хас хаман хас баллаахтар олар. Эбити биэс түһүмэх түмүгүнэн. Сүрбэ сэттэ баллаахтар. Эҕэрдэлээн кэбиһиэҕиҥ. Онтон үс куттар 18 баллаах тураллар. Онон кытаатыҥ, билигин бу түһүмэх эмиэ элбэҕи этиэн сөп. Дьэ билигин аны ааспыт сырыга бэдьимэлэр холобура саха хуруйааччыларын ааттарын таайанын кыайбыттара, онтон бу сырыга спортсменнар ааттара, саха спортсменнара. Онон дьэ эһигиттэн биир мүнүүтэ иһигэр төһө элбэх ааты истэр эбиппитий, баһаалыста. Харскобытын кэтэһэбит, уонна биир мүнүүтэҕэ дьэрэ салгыммытын иҕэрэбит. Төһө билэллэр эбитий? Баишев. Анатолий Баишев. Анатолий Баишев, молодецтар. Салгы барын иһэбит? Егоров Василий. Молодецтар. Барын иһэбит? Дальше. Салгы бардыбыт. Анастасия Давыдова, бу баланья састы, молодецтар. Филиппов. Филиппов, молодецтар. Ноев. Сөп. Аял Лазарев. Аял Лазарев, сөп. Кристина Тимофеева. Кристина Тимофеева, сөп. Иннокентий Иннокентий. Сөп. Артахинова. Артахинова. Сөп. Белолюбская. Белолюбская. Сөп. Виталий Васильев. Виталий Васильев тем сөп. Дальше. Салгы барабыт, бу Прокопий Петров. Балакшин. Эй, ким этэй? Кими? Контоев. Кими ханнык Контоевый? Александр. Ким? Александр Герман. Герман диэн буолла. Сөп. Биир дылаахтарын дьэ дьэ тайдылар. Колесов. Гаврил Колесов. Гаврил Колесов сөп. Молодецтар барын иһэбит. Сөп. Спиридонов. Спиридонов ылабыт. Дьэ ити курдук хаһан дэлбэх бу түһүмэххэ элбэх баал аҕыллыбатан араҕа онно быһылаах төлөннөр молодецтар үс куттар дьэрэ үс куттаах ча дьон бэлэмҥит да ааҕан бара турабыт дьэ билигин аны кэтэһэбит баһаалыста бириэмэ барда Евгений Колотко. Евгений Колотко молодецтар сөп бары иһэбит Герман. Александр Контоев. Александр Контоев сөп молодецтар Ким? Садан Трофимова. Садан Трофимова буолбатах Татьяна Жиркова кини тренера Дальше. Дальше. Владимир Флегонтов барда Салгы. Дальше. Салгы Николай Колотко Балакшин. Балакшин Георгий. Георгий Балакшин молодецтар барын иһэбит А, Сардан Трофимова. Бу кэллэ дьэ Сардан Трофимова сөп Бу Иннокентий Иннокентьев. Иннокентий Лебедев. Кими? Дальше, дальше. Дальше. Салгы бардыбыт Тимур Пестеров аста. Салгы. Салгыс. Дальше. Салгы бардыбыт Любомир Николаев аста. Петр Старостин. Петр Старостин. Сөп, молодецтар. Дальше. Салгы бардыбыт Дмитрий Попов. Григорий Мочкин. Кимей? Дальше. Аял Макарова хардыбыт бу кимей? Дальше. Салгы барар кыахпыт суох Николай Дьяконов. Ити курдук бүттүбүт. Отут спортсмен хаартыскатыттан, төһөнү тайбыппытыттан диэн буолар, биллэн турар бастакыга эмиэ чыл таха приоритет берэллэр. Сэ билигин биһиги ити курдук спортсменнарбытын дьэ төһө таайбыт иди. Ол гынан баран атын оонньуулары тэҥнээн көрдөххө, этэргэ дылы бу түһүмэхтэр бу түһүмэххэ элбэх баалы холобура бүгүн эрэ ылылар диэн эрдэттэн билинэбин билетиибит. Сәбдэ доҕотто билигин бука баһалыста манна кэлэн тахсыаҕыҥ, миэстэлэрбитин көрүөхпүт уонна дьэ билигин биһиги кылгастык билсэ түһүөҕүҥ, өссө даҕаныттан кыйылааҕы биллэрэрбитигэр диэри бириэмэ баар диэн буолла, онон хайа дьэ оскуола туох дьарыктаахтарый, туох хайысханы тутуһаллар, онон баһалыста төлөн өртүн ыйыттан саҕалыахха. Бэрдьигэстээх улуустааҕы гимназията дьэ хас оҕо үөрэнэрий, туох хайысханы тутуһарый баһалыста. Бэрдьигэстээх улуустааҕы гимназиятыгар 105 оҕо үөрэнэр. Гуманитарнай хайысханан, естественный уонна гуманитарнай хайысханан үөрдэллэр. Эһиги хас ханнык хайысха үөрэнээти? Биһиги класспытын хайылар араараллар, онно естественно научный уонна гуманитарнай диэн. Бу биһи кен соцгумнарбыт, онтон естественник. Естественник чем була. Сәм үчүгэй, онтон дьэ Саха Бельгийский гимназията хайысхатын туох ханы уонна хас оҕо үөрэнэрий? Саха Бельгийский гимназия бэйэтэ элбэх хайысхалаах. Биһи онус класстар А диэн арахсан үөрэнэбит. Онно ГУМ техтен арахсыбаппыт, арахсыбаппыт. Саргы тех, мин естественникпын. Гумун. Гумун. Үһүөн бары эргиттен барыттан кэлэн турар. Сөп үчүгэй. Дьэ билигин биһиги түһүмэхтэрбит түмүктэр ылан көрүөҕүҥ. Алта түһүмэх түмүгүнэн дьэрэ оонньуубут кыйлаанын ким буолар эбитий. Төлөн команда хас баллаахтарый? Төрден биир. Сөп. Онтон Түскуттар сүрбэ үс баллаах тураллар. Онон дьэ эһиэхэ эҕэрдэ буоллун. Онно бу биһиги доҕорбут үйэ сурунаал саҥа нүөмэрэ тахсыбытын эһиэхэ көрөөччүлэрбитин билиһиннэрэбит. Онно дьэ эһиги хамаандаҕа үһүөҥҥүтүгэр бу маннык бэлэхтибит. Оннуттан бу эһиги хамаандаҕа эмиэ элбэҕи ааҕан дьон-сэргэ аатын суолун итинэ көрүөхпүтүн сөп. Онон таһынан оттон биһиги онньубут кыайыылаахтарын булбут дьон буоларбыт быһыытынан бу. Үс куттарга бүгүҥҥү кэлэн онньуга кыттыбыккытыгар махталы кытары туоһу суруктары үһүҥҥүтүгэр эмиэ туттарабыт. Махтал буоллун. Уонна үһүҥҥүтүгэр ручка биһиги логотиппытын уонна фирменный логотиптаах блокноппутун эһиэхэ хас биирдииттэрин наһаа сүдүлэстэриҥ. Уолаттарга эҕэрдэ диэбин уонна хайаан да кэлэр нэдиэлэҕэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бэдьимэ орто оскуолатын үөрэнээччилэрин кытары эһиги көрсүөхпүт. Онон бука барыгытыгар болҕомто диэн махтанабыт, бэйэ-бэйэтин эҕэрдэлэһиэххитин сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, Бу бу дьылга бастакы оонньуубут бу курдук буолла. Бүгүҥҥү оонньуубут бэдэр мэйилээхтэрэ Бэрдьигэстээх улуустааҕы гимназиятын үөрэнээччилэрэ төлөн хамаанда буолла. Онтон аны кэлэр нэдиэлэҕэ Бэдьимэ орто оскуолатын үөрэнээччилэрин кытары бэйэтэ кининээҕи оонньууга киириэхтэрэ. Арыы үрдүгэр аараҕы дагдатыма, үчүгэй үрдүгэр мөкүнү көбүтүмэ, кырдьык үрдүгэр сымыйаны ытыарыма диэн оттук олук алгыһынан бүгүҥҥү бириэмин түмүктээтэҕим буолун. Толкуйдаан, оонньоон кыайыылаах буолун көрсүөххэ диэри.